Ile sof pa io le atua te ma le alo ma le ngang pa ia. O le ona malo si malava. O le alofa e whaapawau. O na pule au au. Ile lo langi eile le atua na o ia. E fio i me umalava ma le pulenga e whaangaina tangata nuu. Ma le Palemene o Samoa. I te tono tua oin whaasine na mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu whaasolo. Tatu tu talo. Lo mato wa tua si se mato tfatang sia le nganga le loto mawalalo lau pule faito tas le ia toifo lau fa unga mana I lungo le nei Palemene fa tonu mai oe na ia tonu ai mato felafo inga mo le fa silsilina o lo lava vi inga ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa lo mato tamai o le langi ia pa ia lo suafa Yo o mai lo ma. Ia faia lo finangalo le lo langi pe on faia le langi. Ia e foi mai a te matou le asunei o matou me ai tau mo le asu. Ia e fa mangalo ia te matou ia matou on sala. E pe o matou foi on matou fa mangalo ina atu. Ie wanga le mai ia te matou. Awa foi te ina I matou al fa so. Ia la vea ia te matou ai leang. Awa e o malo male mana. A tō male vi inga e whaabawau lava. Amen. Paftai. O te whasisi la tua am te ria nei tau manga al fono au whai tu la fono. O te whatalo whātu pa ia o Palemene nei tai o fau. I lo tau soi fua manuia ma le lange mamā. O sa lava e re avea o pa ia fo I mamamalu e o lava I le whaapawau. Ta loloia e re ngafutau di meina I se upo le fonftalai. Whaafitai le atua I lona alofa. O neu tātou toi pisi whai, iai mon whaowina o tātou ngā ruenga. Pāturi mātua I la fio mo sui o tā ngā ruenga, whalap tontu mo ote tātou malo, e mese foi o nisi o le malo le tinu, tātou mafuta whaatasi nei tae au, malo sui kua mnuia, mo le langi mamā. Pātalo whaat Samoa, I au tūlanga whaalupe lupe inga, I au tawhai fia, malo sui kua mnuia, malo le langi mamā nei tae au fōu. Tapo I maia male manuia. Le alfai vol tato mauta nei aso, ia lo fangia le tua usu ngafono uma le tunu. Tato fa me moi le tua me uma. E manuia ai, manuia le usu ngafono al Palemene, manuia le tapo I mai o Samoa. Saunoanga fa minsta ale tamaitai Palemia. O te tapala o fionga, I mai tai Palemia mulo saunoanga wha minsta. Lau fionga I le whangwhitalai, sui mamalu o Palemene. Ua o tūla I whai se whaalinga ale malo, I le beta upu au mai. I le tātou pepo ngā ruenga, I le aso. I le lafo, o le whatu tuaina, ale sui o nganga ifu maunga numero tolu. O le aso lusfulima o Februari, luafe lusfulima. Na ilo ina I el Palemene le lafo, o le whatu tuaina, o le kapeneta. E tu sai ma le vaenga tolu lua, pui lua, pui pi. O le tula fono whawai, na whatula I mai, e le sui o le pā. O lona winga, ua
matua whaamautuina le whaatutuina o le Palemene ma le kapeneta. I le momoli alo ia mai o le kopi le nei o le lafo ua i le laulau a fono. E le whailau tusi o le fono i le afiafi ana nafi aso sā. Na whaailoa mai ai o le a whanga soropea ngā duenga le malo i tula fono tau whaau fia tolu. Ona tangu fia ai loa lea o le lafo a le sui o nganga i fumaunga numero tolu. Lau fionga le whangwhitalai ma le pai o le mauta. Ua iai se manatu o le malo. Ona ua anginga le isi le nei lafo o le whatuatuaina i lau whatananga whangwhitalai. Ua te tauloa ona whaasoro muri ma tā upu ale malo. Whamalolo le tātou whono mō le aso. E fuafua se aso e ilo i nai le tūlanga o le lafo a le sui o nganga i fumau. E mai mau le taimi o le mauta ma le tau mawhai mai o le malo. I ana mata upu ua i lunga o le laulau a fono a le Palemene. Ai ua ta oto se lafo o le whatutuaina o le Palemene mai kapeneta. O te fia whamawina fo i le nei whaamtalanga whaaminsta. Se whaasea ale malo o le kapeneta. I lau fionga le whangwhitalai. I lau whaiunga o le toe au maia. O le nei mata upu. Ua maea o na whaia i ai. Se whaiunga mautu a le Palemene. Ai maise i se taimi e le mamau atu. I le maleisi. O le sui o nganga i whamaunga numero tolu. Mai la tau o lo lango ina le nei lafu fou. O le whatuatuaina. Sa o la tau te ena le lafu. O le aso 25 o Februari luafe 25. O le nei ngai o inga. O se whainga tau wha ole ole. Ma le wha tau tala. I le mamalu. O whai unga whai. Ale Palemene nei. Lau fionga le whangwhitalai. Ua saumia fo i se lafo aloa ia. A sui o le kapeneta. E whaasino i nei mata upu. E au fia ai maa ia white e nai. A lau fionga i le whangwhitalai. Ma le sui whangwhitalai. I le mata upu nei. O le whaadinga lea. Ma le whaaloa. Lafo mo le whatatea no taunuanga whaminsta al Palemene laulau a fono. Lau whianga e ne te ua la loa ai le tātou Palemene i tūlanga masani e tātou tūla whono tū mau. Au te tūla i atu male ngāng whaalalo le nei tai ao. E whātūle la whoena i a whatatia le saunoanga lea a le whionga i le tamaitai Palemene. I le laulawa whono mo le tala noe ni stemi u luma. Ma e tāua le tūlanga lea. Ona ina ia si la fia le lei tātou mauta ma le atunu. O le nafo i wa iai le mātou lafo teu teu. Ua atu i nātu i lau fionga. Le mātou lafo teu teu le lafo le ua atu i na mai. E lafo i vaenga to tele. Whakataua e mtau pulava le ne tasi. Lau fionga le whongtalai o le
palele wo tula e tuai malanga whalua. Leo whatu mai lafo whaaloina le whionga sui Palemene. O siri po la whamaunia lafo e whina ngaro e sao no male ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo le te tae ma te whono le wang whau whai al fast. Ma suis whono le Palemene mo le tu malo palota o ngai whamaunga lo ma toru. Ua mai atufu whaina atu I lungo wa o tau lau lau le pepa po le lafo e peo na uta ua, peitai. E au peo na ufa manino mo silfia le Palemene whapea. O la solusu tasi o Januari lua oru lima, na o forisia ai lungo le Palemene le tarwhea ngai o se lafo le whatutuaina o na talanoina le Palemene, peitai. O le lafo tuina mai le HRPP, ma tala no ina la solusu lima Februari lo olu lima o lo tu sai mai a inga o tu la fontu mau ma o fa tawina I loa ina ia tala no ina o se tasi o mta o tarwhea ngai e tu sa fa vai ma tu la fontu mau e ui o mai o na whaia iai whai unga al Palemene peitai o manatu o le toi tu ina mai o nei lafo e au peo na tu ina atu I rumo al Palemene mo le whaia iai o san whai unga o mta upula whapene e ele te tununga o whongfitalai e whaia lava e le Palemene le whai unga e le o whongfitalai o te whai loa atu ai o le atu o le pōr tal noino le nemta upu po nei lafo te ia mai a tangu fia le whailo whai taungu whaalua o tato tulafonu tau whaopi o lo il pepa o ngā ruenga pitai o leo sa noa le tai tai o le malo le tai o nei o whaasolo muri umai tua ngā ruenga le malo o lo whaatulanga le pepa o ngā ruenga le nganga le whongfitalai ia mawhai on whaawau pēr ngā ruenga o whaatulanga le whono au whai tula whono o le tūlanga fo I le lafo al sui mamalu o ngā ngai whamaunga tolu o leo o whai atu manino e whai le Palemene le whai unga o le at whai unga o ia whai le nā mō tātou ia awan ia whai nā ngā ruenga a le Palemene tau an wha awauron tang fiena o le avea o le lafo al sui o ngā ngai whamaunga numero tolu e whai mamafu anga to e whaasolo munia I tua ngā ruenga le malo ia whina ngalo mali lie e le tali eina no foa o no tūlanga alo ia o le vana no foa ai o le malo ma le Palemene o te manatu foi ua mai a le pitola au al purenga whaatonu e ala ngā ruenga e pēn tuina mai ma whaatulanga I aile I luilonga al Palemene o tūla whono foi e more manuia o le atunu e le tūlanga o no mea le toi whaasolomuni o ne ngā ruenga I le sila whaafonga mai o le atunu o lo ia inga I tūla whono tū mau e mwhai ei on toi whaasolomuni te tūla whono tau whaofia le malo o lea ia inga sa whaapolo polo ina ne ia dia e mai ni whaale tonu e mo mi ai le toi tā pena o sea tūla whono pitai o mta upu whina ngalo ne ia te tai le malo e le tarwhia ngai ono o lea o I le la sanga mo le lauli wina le Palemene e le aifo te whaale tonu tūla I mai ia ngā ruenga le malo e le aifo se mafu anga tarwhia ngai o le atoe whaasolo muni ai o le toe whaasolo muni ua atangi ai le lea mana I o le tau aloa o matafa I o I tausi al Palemene. Talu mai le aso rusu tasi I Januari lua oru lima. E le whai alava se le lenga I le vā le vāiang whau whai a le whaatuatua I le tua sa mungu tasi. O le anganga le nā le whai unga le whongfitalai le nā so whono. O le whaapita auri tula I mai I le tai au nei tasi le nā mafua angol o le umio le taimi e le iei lava se le lenga sa te tau on whaatino I whafo atu o le Palemene. Ua whai whai unga le whongfitalai wha ngā solo le whaitong wha lua o tātou tūla whong tau wha ofi o lo I pepa o ngā ruenga o le aso whono le nei. Ama ea, o tātou sa ngai lo le tango fia le lafo le suis whono mō ngā ngai wha maunga tolu. O le saunu anga e whaatatau le lafo le wangia le who o mai whongfitalai. Ina ne e fisiringia pe e se awa taria ai le whongfitalai le lafo. A le suis whono mō ngā ngai wha maunga numero tolu. Wa umana o whailo atu o se mta upe tau na whaia iai le Palemene le whai unga e peifo I o na whaia I le lafo le HRPP. O te le I tari eina le lafo I se anganga e whapea. E ia whaia le whongtalai se whai unga.
I lo tatununga o le talia ma le te eno le lafo e alo ia se whaiunga e whina ngalo i aere Palemene. E mo le lafo sa tau whaofi mai tayo nei, e mo mi ai se toi whamanino inga o lo talia o le lafo, a tonu o manino o la ufolsanga i le whaafonga le maota ma le atunu. O i aere manatu, o le awha tati ese mo le taimi nei, o lewa mai ono o watu mafuanga, e le umar whai aso le ri, o lo loma fo le tano ino le lafo le suispono, mo nganga i fa maunga luma toru, mai manatu, o se taimi tarwhea ngai fo le na, e to tu ina aro ia mai ai. E le aise fe lafo lo fa inga le neim ta upu, a la whanga solo tatu ngā ruenga pen whatulanga, mai le pepa ngā ruenga. Pio ngai fong fisalai, o le mea e fia whaasao whaamana manama. Mua. O mta upu le laulau a fonu, mta upu le fonu whaatonu. Mai e le fonu whaatonu, le whaawau po le whaawawina. Sa o manatu rau fio ngai fong fisalai e te maua mai le anganga. O le ale au ngai whai mea ia. Ale whaapepepe mai runga i le lafo le whaatutuai. Se mea ami o tonu le nā mea. Nā paule anganga o le malo. A whai ala a tātou toi fo i mea lea. Tātou wō iai. O na manino ai lea. O le whanga solonga o tātou ngā gwen. A mea le tupu. Aruan wārea. Sau whai mena na lafo. A ua uma. O na whai at whai unga al mauta. I le mata upu le whaatutuaina. I le lafo o le aso rofo limo Februari. A ua e le maua mai na nganga. Le tāru sanga atu ai mawhaari atu le manatu o le malo. O na oso reo le masalo e la wafionga malau te inga o le fono. Io e. Nā nā batu le mātou lafo, leo e sao noma i ai. Ai au fia i te tonu le lafo na. Au ai a white e na. I le mata upu nei. Ma tira le saini o lau suafa. I tusi e whape mai ai. Ua whatea nisi o kapineta mai le vahenga whaupufai. E manino ala o mea male abi o tonu. Tato o e whaine mea lea. Ina iro ai la e leo le tonu. Pe whau au ia tu la fono o tato bisi ai mati ngā inai. Ia, pe tato wolo e whaine tato parota. O le nganga nai lau whionga le funfutarai. Ia se tūle mai lau whionga le tete le tuangai. Ngā tuatua leo lawa noi le whionga e. Lo fianga mo kalai o te tulaya malanga ngala fala. Tawon tau puleu sauno iai ia le Palemene. Ele te tawon tato to la atwa se sina. Mai tau te whakakia uma ia mata upu se ita tala lola fo ia staimi. E whai e statu whai unga le so. O le afuanga le mātou manatu, e le mwhai on koe le lengi kākou kalangaka. A whai e te whina ngalo pēa, e whawol whorola aku rai e vangange. Ala makuwo, makire a wai e le whawol pēo le whono. A o lea e ka oko i a maka upongaonga ia. E langolango le whina ngalo leo le Palemene, tau whatati e se mta upu nei, se mas kami pula sovare leo kako koe kalangolea i lafo ia. A leo mātou tuat, mātou langoina le mele e leo ngā koe whawau ngi kako whongo. Whapewheo whawau. A lea ka kia mai mka upu ia. Lau whionga le whongtalai, a whai whawau o le au esel vanganga i le koe iai a wai kongol o le kalangonga pini. Ia, tau no mai le sui o ngai whamonga toru. Lau whionga i whongtalai molo ua manoa. O te tatalo pe i le atua i a maualo tofi mali. Ma vatu le nganga o le atua i whaatofi le mua i tai au le nei. Lau whionga i whongtalai ma le whaafonga al Palemene ma le whaafonga mai si o tātua watunu. O lu mawhale a le nei na whai ai a tātua upu. A marulua tu fo i lau whionga te itai o le tua ngai. Ma le matou tau mwhai atu. O le nganga atoa.
O whea e awe i ei tātou wha mua le teimiri nei. O tū la whono e manui ai le atunu, o tū la whono e pui ai tātou ma le tātou teitei. Le ala le na mātou te talo atu ai le fina ngalo le nai tū o le mota. Iau tau fina ngalo mari lie. Tātou wha mua me o lo wha tali ma le tātou atunu. Le ua umal vai ngalo na lua, o umal le si tū la whono tele, o le wha solo le tū la whono tina, wha solo le tātou whainga pālota, a le la mo motu tū i, ono le fina ngalo le whainga malo e pui lato. O le ala le lau whionga te tai le tua ngai o te wha lolo maau. O le ua taunu mai lau tusi e la lango whatasi malo mato manatu. O whea o iei lau fina ngalo. Lau whionga le whangwhitala, i tasi ale pule ba ia le maota le nei. I re tau whai atu. Mātou te o mai umai le lango le mea te tō wha, iei u whatatia lau ala fua. O mana whatatia pepa o ngā luenga mo le vai aso le nei. O whea lai awe iei le tātou wha mua. E whaile puinga o le fina ngalo o le Palemene ma le kapeneta. O le lafo e whatutu i alato. E le i whai ai tu atu le maota le upulea no whai atua. Liu le tō wha. Sa ili le wha utautanga. Ho fōa la mea le mta upu a le wa e sauno. E o mai le so. E le se mea. Ua mātou whiwa tau anau e o mai tara noa mwha soa ona ea. O le mta upu wha loto i whale ui o lea. Te tatalo atu i lau whionga le whangwhitalai. Mātou te pi iama i lau fina ngalo. Wha au tātou ngā luenga se tae au i luma. Nā maile le mātou lafo. Leu taunu maile le lango. Leu au tauni maina. Wha aftai i lau whionga te aitai o le tua ngai. O le te le lango lo mātou manatu. E le wha atu lafo noa meia o tātou iai. Ai whai mua. Whai mua le mea te tau na whai. O lau te talo lea. La le tō whai o iai laso le nei. Ia o la ina al whau tautanga lo loto. Tau si eri file mu mo Samoa. Al mātou te talo le nā. O ta oto le mātou lafo. Le whau o ta oto lau tō langalango. Whai o lea. Ma le nganga wha aloalo. Ua, o manatu, lau whengal te te tua ngai o la whai te tala nu fua. No lewa maua fina ngalo te te malo malan kapeneta. Lewa maua fina ngalo lau whengal te te tua ngai ma nai tua mauta. Ia le whau te talo mai le sui o ngangai whambaunga numero 12. Ule ngangai o le whomftalai ia ele o loo ngangai le tātou Palemene ma tā upu o umon whatatia. Ai mai se foi. O loo whatalitari le tunu i tātou ngā ruenga o Palemene whalangolango i le tunu. Ai ui lea. Ia, leanga o lea lava ua sau noa mai te tai o le malo. Leifo i se winga e whai ei elo i eo lato fina ngalo. Ia, mai wai e le manatu o le whomftalai. O le ato o le pōr tato whono. I se teimi o le a whailo atu. O manatu foi, ia, o maru manunga lava. I le Palemene o le tunu o lo sila whaafonga mai le tunu. Po whea anga i eita i tai o lo natu o le tunu. Le nganga nawa angona i le foa. Ia, i le neita e au, ia, tō whaamalia tātou Palemene. Ia, tō whaamalia e fōi sila mai le tunu o ma le whaafonga mai. Ia, tuaia maanga wha Palemene. Ia, e au fōi o na sila ma wa ai ai tātou Palemene na ia mau pēle. Mau pēle ma poponga ma sile mua le tua i o tō whina ngalo. Hoi ne vea le nei mea ma mea whaamawhaina i o tō whina ngalo. Ia, ma vea lo sila tā poi mai le mau lunga le tunu. Le ira manatu. Ia, whai umai e lau whionga i le sui mamalu ngangai wha maunga tātou whono se talo. Ono tau atua le aso tolpo i tātou whono malangang whaloan. Tātou te talo. Le tua o aso e sili o na pongi sā o aso wa lata o na ao. Mātou tui na atu le nei tae ao e leo lilo i lau whaafonga mai. Wana o ele pule, wana o ele mana, wana o ele malosi atoa. E te ngausia ai a venga maamo lo mātou tau a veina. Mātou tui na atu le nei tae ao, i ne nei mata upu, ua mātou talanoina ma whaasoa ai. Mātou talitonu, e te letu lafo ia i mātou uma. Au mai alo mana, au mai alo malosi, au mai alo sili ese. E te sausauina ai le nei Palemene o Samoa.
E Palemene whaavae ia te oe le atua. Le atua o Isalaelu. Le atua o Isaako, le atua o Iakopo, le atua o Abramo. O le whaavae papa le nao le manuia o sio mātou atunu. Uru fale i o mātou loto o manganga tamā. Ina ia whaia me uma tuso lo finangalo. Ai le o mātou loto. Mātou te talo mo le whong whetalai mo na whaipa. Tō ale tai, whanganganaina, utu pupuina lana tō wha, ia sao masanga tonu, whai unga mātou te whai. So ani mai le vai ma le whatau vaa o mātou uma, tai o le malo, tai o le itua ngai mo mātou tangata. Ina ia manu malo pea oe lo mātou atua, lo wha vai iai Samoa. Tuli whawhorti Apollo mana whauwhaunga mana mai lei. Pātasi mai mo i mātou le nei aso. Pāmanuia le tāpua i mai a Samoa a toa. Ina ia manuia lo lātou wala whaipa. Ia mātou sisi le fua o le manu malo o e keriso. Ia whaia la wami o tonu. Ono lo suafa Yesu mātou wole matatalo atu ai nei. Amen. O te whasesila atu wa tolponeta o manga al fono au fatula fono. Se e ulia le iwa, tol sfolu le tae au a tae au.